L'albato toro da regole con mea om toro, con quarenzia da vincua a guardo a. Sveila la kyaneya ghi tandam te an om kong koonin, khe daming an la horeka om toro ka. Khe daming an la horeka om toro, con quarenzia da vincua a guardo a. Khe daming an la horeka om toro, con quarenzia da vincua a guardo a. Khe daming an la horeka om toro, con quarenzia da vincua a guardo a. Khe daming an la horeka om toro, con quarenzia da vincua a guardo a. Khe daming an la horeka om toro, con quarenzia da vincua a guardo a. Khe daming an la horeka om toro, con quarenzia da vincua a guardo a. Khe daming an la horeka om toro, con quarenzia da vincua a guardo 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 a guard